Peki ud'u rabbakum, Rabbinize dua edin, ona seslenin, ona çağrıda bulunun ama nasıl? Tadarruan, yakararak. Yani kul demeyecek ya Rabbi verirsen iyi olur, vermezsen ben bir çaresine bakarım. Bu tadarru'a uymaz. Ve doğru da değil çünkü kul başka bir çaresini bulamaz. Gitse başkasından istese kimse sağlayamaz. Allah Azze ve Celle dilemedikçe hiç kimse sağlayamaz. O zaman ne diyecek? Hazreti Adem'inki gibi diyecek. وَاِنْ لَمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Yani sen bağışlamaz, sen mağfiret etmez isen, sen bu neticeyi bana vermez isen, istediği şey mağfiret, o zaman benim için diyor mağfiret diye bir şey yok, ben ziyan olur giderim. Ben gidip birilerini bulup seni yola getirerek mağfiret sağlayamam. Mağfiretin kapısı, affedilmenin kapısı ve bunu verecek olan yegane kudret sensin ya Rabbi.